C'est mon petit barbecue que j'avais fait de mes propres mains, hein, un ballon que j'avais coupé en deux et puis j'avais pris ça d'un ancien barbecue. Et en option, j'avais fabriqué ça. Voilà, quand je vais allumer mon feu, je vais le mettre comme ça. Vous voyez, ça fait office de réchaud à charbon. J'ai mis du bois séché. Je fais comme ça là. J'allume mon feu. Hein. Là, le bois est devenu presque en charbon. Hein. Donc je vais poser la plaque que j'ai fabriquée. Bon, je vais mettre la plaque. Hein. Je file mes gants. Voilà. Je pourrais même mettre... Voilà, je fais bouillir mes queues de porc. Oui. Et ça frit. Bien comme il faut. Tibé, boum.